estaño. Veo ramas, informidades de raíces y frutas que no cesan de caer. Las reses, los árboles y las piedras, como naturalezas muertas, estallan en formas en mi mente. Hay un planeta que se eleva. Hay una estrella violada. Hay un astro apagado que conserva un hematoma. Una ramificación absurda de la esperanza. Tiempo, cólera y más tiempo. Al límite del día, soy sorprendido por la certeza que nada ocurre dentro de la luz. Quiero morir. Quiero morir por haber llegado de nuevo a la infancia. En el archipiélago que soy he contemplado violáceas y adormecidas a pocos centímetros de la costa donde acabo y empiezo el mar, las anémonas cansadas de mi fiebre. Tierra adentro, donde nunca estás, vive la soledad amarilla, a veces rota, de los árboles. Concentrado en mi puño, erupciona un estado del hombre, del metal o la mentira. Han abandonado en mí una gasa mancillada, una respuesta a una pregunta aún no formulada, y cercano al cloroformo he dejado de celebrar las soluciones y se me ha antojado bello el lugar donde mora la duda. Ahora, en la proximidad de los pájaros, se lame en mí un cuchillo, un vino inexistente, un silencio nibio, una campana muda o blanca. De noche y sobre el mar se reproducen las mentiras, diferencias inapreciables entre rocas, neones duplicados sobre el agua inmóvil. Mis noches consisten en preguntarse por la estela de sangre de los coches al pasar. Intermitencias, vidrios, arlequines, personajes en el rojo oscurecido por los peatones.
En todo ese yo también cabe el frío. Estar en el extremo de hallarse claro entre lo turbio y ya solo querer saber si seré suficientemente valiente para atravesar el árbol de la insignificancia